Сергей Меняйлойы хъӕппӕрисӕй Цӕгат Ирыстонӕй Донецкы Адӕмон Республикӕмӕ радон хатт ӕрвыст ӕрцыд гуманитарон ӕххуыс. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг Мариуполы цӕрджытӕм сӕмбӕлдзысты хойрӕгтӕ ӕмӕ хъӕугӕ дзауматы 60 тоннӕйы. Гуманитарон ӕххуыс бацӕттӕ кодтой республикӕйы разамынд, амалиуӕг адӕм ӕмӕ уавӕрмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы, уыцы адӕм. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ ацы гуманитарон ӕххуыс нӕ республикӕйы фыццаг кӕй нӕу, раздӕр дӕр ма Донбассмӕ ӕрвыст ӕрцыд арӕзтадон ӕрмӕджытӕ ӕмӕ ӕндӕр гӕрзтӕ. По поручению главы республики Сергея Ивановича Меняйло был сформирован очередной гуманитарный груз. Это 60 тонн предметов первой необходимости, ну, средства гигиены, продукты, 20 тонн муки, сахар, подсолнечное масло, картофель, ну, все, что необходимо людям, которые больше двух недель находились в изоляции. Конечно, сейчас им нужна помощь. Этот гуманитарный груз отправляется в Мариуполь. Нашим братьям и сестрам, которые попали в трудное положение, хотим помочь от Северной Осетии отвезти продукты питания, груз, чтобы как-то встать рядом с ними.